Sãn bɩ y na n deng n pʋʋsɩ lame n yɩlem n bãng n sɛ tɩ kiba wakat la wotone la nan dat n wɛg kiba buud toor-toore n taas yãmb rũndã raara y kiba y zu-raado. Na yɩɩl tɩ nin-buiidã tõog n zems taaba tɩ nika fãa tõog n yɩ bas yaa dãmba segdame tɩ b rɩk justice ninga b sẽn boond farãndã tɩ justice transitionnel n lʋɩ taoore la b yẽnd b sẽn boonda soab tɩ justice classique n base ad yõ wã yaa koeese a Herman Yameogo sẽn yaa sũur ninga b sẽn boond tɩ Union nationale pour la démocratie et le développement taoor soaba sẽn wɛgs rũndã yibeoogã na n taasa kɩba y kɩtba yaa rũndã daar desãmbã sẽn piila nuwã la Guinée naaba Alpha Condé pʋlme b cour constitutionnel a taoore tɩ b na n zãa tẽngã wasã n segda tɩ zũm-zãnda wa tõog n zĩnd ye bãng n sɛ tɩ rũndã raarame la b zĩnga b zaoorã zugum sã n biisi vẽenemã ad yaa ka ne ka bala. Bãng-fora loogr poorẽ bãng tɩ yaa Plateau Central dãmba na n deege vẽere 2021 wã yʋʋmda sẽn wat 11 décembre sẽn Burkina Faso soog n menga kibsa tẽegre décembre sẽn piila a yiibã sẽn looga b rɩka tʋʋmda tab-kaoora wotone na n taas Plateau Central rãmba b tala tab-kaoora tɩ boone farãnda tɩ flambeau wã na n gilg Plateau Central province rãmba fãa pʋsẽ tʋʋmda kaseta soaba Ariana Tawina. Yaa sũno kãseng pʋgẽ la Plateau Central la région nin-buiidu b reeg b sẽn boond tɩ flambeau du 11 décembre sẽn yɩ bãnfora n wata beene wã n bilgdẽ tɩ vẽere yaa région kãngã rãmba n na n kɩdme Burkina Faso soog n menga tigrã vug 92 wã soaba yaa lũmbila la sẽn reeg b flambeau du 11 décembre reng n yalse gouverneur loe b taoore. Tõnd sũurã noog ka be n togsde gouverneur da tõe n taame n wẽ sarara kẽng zĩiã wɛ bela tõnd na tẽng wɛ la b waooga tõnd lũmbil dãmba n yet b na n yɛlsame tɩ tõnd me paam gee bug zɩlengã wẽnd bas n kõ gouverneur ne a poorẽ dãmba tõnd datame koɛɛ-koɛɛga wilg madame le gouverneur ne a poorẽ dãmbã tɩ tõnd lũmbil dãmb ka na n garem manege ne pʋgbo ne tʋʋmda pʋgbo sẽn na yɩl tɩ 11 décembre 2021 wã a sɩ dee tõnd capital la yʋʋre zɩɩ-yã tɩ d kot naabã wẽnde t'a ning tʋʋmda baraka n kõt laafɩ n kõt tõogo. N sɩng koɛɛga pʋʋs lumbil dãmba bãmb n sak n yi woto n na n dee tõnda pʋʋs kubr tẽng dãmba la na yɩl tɩ n pʋʋs bãmba na n pʋʋsa Wẽnnaam barka yẽ sẽn paam n maan tɩ rũndã raara ta bala Plateau Central yɩ repɔɔrã rãmba taabo tɩ repɔɔr dernier wã tɩ b ra gomd gomd vũni-vũni la depuis hier yɩ vẽenega mam tara kaseto tɩ tõnd 11 décembre a na n yɩ zĩ-yã kaseta tãab la mam tare bala tõnd zĩndame na n segl cérémonie wã mam yãame yam yãame sãadg wʋmame tʋʋm ninga n tũmã nika fãa wa n ninga nugu bũmbu a yam tɩ d paam n kẽng bãfora kaseta yiibã tõnd kẽnga bãnfora force vive rãmb ra be beene tɩ tõnd le yẽnde a tãabã tõnd n wa n na n kẽ ne flambeau wã ka tɩ tõnd le yẽnde n tẽeg tɩ yɛɛsg ka le be ye mam tara tẽebo tɩ tõnd sã n lagem taaba Plateau Central nin-buiidã n taoog b menga tɩ dũnna raara ta a y na n tʋmame tɩ sɩd y zĩiã. Zĩyã flambeau wã reegrã yɩ sabaabo tɩ b maan kɩdengo b sẽn boonde tɩ Nuit du flambeau b rɩ tẽng loogr poore flambeau wã taa Gãzʋrs province a commune a nu pʋgẽ sẽn yaa nag-rengo zam mog-teedo buud rẽ la zorgo région wã nin-buudã rɩka sarro n na n tʋme wala sẽn segda 2021 wã 11 décembre na yɩ sõmba wɛɛngẽ. Sãn-biisi kibs kãngã tẽeda tõndo tɩ d yaa Burkindi tɩ d yaa Burkina bɛ rãmba tɩ d yaa beoogã yembr ki. D deega Burkina Faso soog menga yʋʋm 90 rũnnã. D deega d saam-dãmb nusẽ, deega d yaab-rãmb nusẽ, d deega ne barka, deega ne ziiri segdame tɩ bãmb sẽn n zabe ne tʋʋl kaoore ne zɩɩm daare ne sũ-keelem n tõog n dee tõnd tẽngã tab kaoorã n ta tõnd dũnna wã segdame tɩ tõnd me rɩk n ãniyã n pelg kemse n tõog tɩ Burkina Faso a kell n yɩ wa zãam. Burkina Faso sã n yet tɩ Burkina be a kʋʋdame n kõn kaam a pa kʋʋd n sõng sũuri, a pa kʋʋd n kõng yam ye. Yʋʋma naas la pusuk la maam n be kaane wã. Mam yɩɩm tɩ Plateau Central yel ka be bilf ye. B sã n na n kẽ bũmb pʋga, b kẽeda neb sũuri tugma. Wẽnna kõ raoodo tɩ d maane t'a pid zãnga, tɩ d maane tɩ président du Faso a togsame, président Roch togsame tɩ zĩ-yãr na n leka a yʋʋre, Plateau Central na n leka a yʋʋre. Bala yam yaa zu-noog dãmba. Tõnd sã n gẽnd Burkina Faso histoire, d miime tɩ Plateau Central a ka to ye. Mam miime tɩ yam ne fãa sã n naag taaba yela 11 décembre la vẽer wotone wã a tɩ ãn dũniyã fãa gomda tõnd yeele. Lai yũ bʋʋse n kõ kurwe province zĩ-kãensã me flambeau wã reegre tũu ne sũ-noogo. Nebã fãa pʋlmame n na n teele sul ninga sẽn sogenda 11 décembre vʋg 91 tɩ fãa yɩ kɛpɩ. 11 décembre 2021 tɩ yeelame tɩ ka le zã rɩɩm. Tõnd na n kell n kosame a tɩ wẽnd kell n ninga nugu a tɩ tʋʋm fãa toog n tʋm ne neere tɩ koɛɛg buud pa tol yã ye, tɩ nin-buiidã fãa yil bãnge tɩ 11 décembre 2021 zĩ-yãrã a to buud ka tol n nee. Sẽn yaa ne gɛɛla gouverneur n kõ Plateau Central la région a Fatoumata Beno Yatassaye ne poorẽ dãmba maana gilgri commune pii pʋgẽ ne province a tãabo pʋgẽ n be b région wã na yɩl n tigim nebã la b kosba tɩ b fãa loees b toogo 2021 11 décembre sogla wɛɛngẽ wã t'a sɩd yɩ bũmbo b sẽn zɩɩ yẽ. À Herman Yamuro, sẽn UNDD, sẽn Union nationale pour la démocratie et le développement tor soba rob sɛga kɩba y kɩtba na n kõ bãmb me tagsgo sẽn kẽe ne b sẽn boond soab ne farãnda tɩ réconciliation wã sẽn dat n yetɩ segrame tɩ nin-buiidã tõog n wʋm taaba la b zems taaba. Sã n yaa ne UNDD wã, bãmb taaga kɩba y kɩtba bala tɩ segrame tɩ b rɩk b sẽn boond soab tɩ justice transitionnelle n luiis taoore la b bas justice zaala b sẽn boond tɩ justice classique. Sã n ne Herman Yamero, b le bilga kɩba y kɩtba taoore tɩ sodaas ninsã sẽn be bẽes roto makã wã tɩ b morge b sẽn boond b rãmbã tɩ condamné politique, tɩ b morg n basba tɩ bãmb me na n tõog n wa yɩ naas sodaasã n zab ne nin-wẽnsã b sẽn boond tɩ terroriste rãmba. Yẽ loogr poorẽ wã ad b lebg n waooga vote zugu. D na n tɩ kelga Herman Yamero sẽn yaa sul-kãngã taoor soaba. Vota yɩ sõma neb nins fãa n tʋg n gʋls b yʋʋra tɩ b tõog n vota, b ges tɩ tʋʋmdã yɩ sõma. Sãn pa rẽ, vota sã n maane a pa na n yɩ neer ye. Tõnd leb n wilgame tɩ tẽngã n be zĩ ninga rũndũndã wã yaa sũ-sãang wʋsgo b kʋʋda nebã, yaa terrorisme wakato bal tɩ b ges zĩ-kãnga tɩ paam kẽng vɔt. Yãmb pa tõe n kɩdemdẽ n deemdẽ tɩ taab kiid ye. Tõnd goma wotone la tõnd mik wã tɩ bũmb ka maandẽ n na n gãneg nebã yamã. Tõnd yeele a tõnd pa na n kẽng vɔta ye. Vɔta sɩd maaname la pa na n ges opposition rãmbã me sẽn gʋls bũmb ninga b maana sebre n na n sõd yel nins b fãa sẽn maan vɔta wɛɛngẽ wã tɩ pa sõma wã a wata ne zu-zabre am na n pa yã buud ye. Dal a kõ tõnd bũmb tõnd tɩ b tags la b yal n kẽnga tõnd yaa bũmb na sẽn maane la b ra ning gouvernement taal bal ye, parce que wotone wã yaa sɩd tɩ gouvernement ma yẽ me toor bee beene la opposition pa tʋm tʋʋmda neere. Yẽ menga ra segdame n moodg n maana sẽn na maane la yel tɩ nebã fãa toog n vote. Yaa maan ges wala Côte d'Ivoire sẽn bee bɩɩngã yaa b pa toog n vote wɛ, b maana zãmb wɛ kaaneme ne bʋsg n pa toog n vote ye. Yaa mim tɩ vote ninga sẽn loogã wã b ra yɩsa la loi si sherifa n gɩdg neb tɩ pa tõog n vote ye tɩ CEDEAO condamné rõam tõe n yeelame tɩ a wẽnga meng yɩɩda pĩnda. Yaa dẽ fãa n maane tõnd yeele tɩ b sã na maan gom démocratie bɩ b gom tɩ yɩ sõma la vote ninga sẽn maana wã pa tõe n yeel tɩ yaa vote sẽn yaa sõma ye. Neb kiidẽ, neb namsdẽ, yãmb pa gee yãmb na n maan bũmb ninga n sõng neba yaa vote bal la yãmb data la yaa wam da tʋgd yãmba me rãnd tɩ zam saa loogã ne waoodo n lomdã wã bũmb ninga sẽn wate yaa réconciliation wã. Tõnd datame tɩ zĩ-kãnga nebã gat taab nu-sõma n tõog n tʋme tɩ réconciliation wa tẽnga. Zemsg sãn ka be tẽng pʋgẽ yaa pa tõe n zã neere la la bõodge tɩ n bee b yɩnga n boond tɩ exil rãmba, a Blaise rãmba, a Zida rãmba, bãmb fãa tõog n wa wa ning b nug tʋʋmdẽ wã tɩ tõog n tʋme. Yaa bõodge n be b maka ne mako wã soda sã n yaa condamné politique b tog n basba yaa neb sẽn tar compétence wʋsgo tɩ bãmb me tõog n yi n sõnge n tʋm n kõ tʋʋm tẽnga. Yaa tõnd me gom la wotone tõnd yeele d gese d naag taab n ges réconciliation n wata wã d gat taab sõma n tʋme tɩ réconciliation sõngo tɩ yaa yɩ wala élection ninga n paase wã ye. D na n tala taab mosã n kẽng bʋ-yẽegã pag tɩ wa zaka pʋga tɩ bala beene yãmb na mikame tɩ yaa neb sõs n tar 13 la sẽn lebg député rãmba bʋ-yẽegã pag tɩ yʋʋr yĩnga Union pour le progrès et le changement. Député rãmba sɛba fãa sẽn yaa kɛpɩ wã a bala sakande sẽn yaa Assemblée nationale la taoor soaba kõb la noore tɩ b tõe n sɩnga tʋʋmda Assemblée nationale la pʋga la b na n reesa neb nins b sẽn boond tɩ titulaire rãmbã zĩis n tʋme. UPC rãmb tall b lame n wilg kɩ ba ket ba rũndã de samada sẽn 15 wã suppléant kẽesã na n paa Assemblée nationale wã rasmã n wãn bala la sã n ne Zéphirin Diabré sẽn yaa bu-yẽegã pag tɩ wa taoor soaba bãmb bilg n bala tɩ yẽ ka yelle bu-yẽegã pag tɩ wa wen tõog n baas b tʋʋmda b sẽn boond ne faranda tɩ manda wã bãng n sã tɩ UPC groupe parlementaire a pʋgã yãmb dag na mikame tɩ yaa neb sõor sẽn tar 63 la sẽn dag n naab groupe parlementaire kãngã pʋgẽ wã la mosã wã b sõora yaa bãmb 63. D na n tɩ kelga député rãmba no-rɛɛsga. Tõnd pʋʋsda Wẽnd bark ne rũndã raara n kõ tõnd Assemblée nationale la tɩ b tõog n bool tõnd député rãmba paala tɩ b wa ree zĩiga neb nins b sẽn da yãmb tɩ ra ka le yaa b zĩig yas ye. La tõnd sũ-noogã pipi yaa vẽenem sẽn kẽ n bilgd n bala tɩ tʋʋmdã yɩ kɛgre a no-kẽndrã pa yɩ sõma ye. La tõnd bʋʋda ro-kãsengã rɩka noore n wilgi tɩ b sẽn yak yam n kẽed neb sẽn yɩ n kẽng parti rãmba taabã sor beeme tɩ b tõe n bool suppléant rãmbã tɩ b wa reeg b zĩiga. Donc yaa kãseng wʋsgo, yaa raara yaa kãseng wʋsg n kõ UPC, a le yaa kãsenga n kõta biis nins b n kell n zĩnd b UPC wã n ka kẽng goabga n ka kẽng rɩdgo n dɩk b sɩdã n sɩd kõ bõe-yẽega parti wã. Donc tõnd sũ-noogã rũnã a yaa kãseng wʋsgo tɩ bala vẽenem kẽeme d mim t'a wakatẽ wã a ka yɩ sõm ye nin-buiidame n ka sak ye bala yɩ kɛgr wʋsgo la b rãmbã pa tall sũ-keelem n na n maan sebr n dɛglg n yet tɩ b ka le be parti wã ye. La d me võorme bala fo sã n ka be bũmb pʋgẽ, f sã n ka yel fuugu segdame tɩ f yãk f nuga gɩfa pʋgẽ la bãmb ka tõog m na n maan dẽnda ye. Donc rũnnã wã tõnd sũ-noogã sẽn le yaa kãseng zĩig ninga wã wa n tɩ yɩɩda pagba naase n wa député rãmb 11 sʋka bala député rãmba yiibu la d ka tõog na n yãmb b zĩiga ye. Bala rɩka no-kẽndre n kẽng parti rãmba taaba la loa gɩdga rẽnda me. La tõnd pʋʋsda Wẽnd barka tɩ bala 63 vota sẽn loog 2015 ã rũnnã wã yaa sɩda assemblée wã na mandat wa rigda a saab zĩigẽ la baara yaa raara yembre a yaa sũ-noog ne tõndo bala Wẽnnaam bʋʋ sɩda. Donc tõnd tagsdame tɩ yaa yõod n kõ parti wã la yaa yõod me n kõ démocratie wã ne politika wɛɛngẽ tɩ bala d miime tɩ vẽenem kẽeme sɩd togsame. Donc tõnd pʋʋsdame kota Wẽnd bala tɩ b sẽn na n zĩndi déjà meng rũnnã mengã b sẽn wa wã tɩ valide b manda wã b sɩd wilga kaseto tɩ b sɩd da be kelgr zugu tʋʋmdã ka sãang neb ye b ra segla b mense bala wʋsg rɩka koeesa meng assemblée tɩ d pẽgd wʋsgo. Donc tagsdame tɩ a yõoda yaa zĩig fãa yaa yõod n kõ parti wã yaa yõod n kõ pagba bala sẽn geta pagba naas la sẽn kẽ wa n naaga donc neb. Piila député rãmb piila ye wã pagba yaa naase tɩ tõnd pɛgd n wʋsgo wʋsdẽ tɩ Wẽnna kõd keelem, Wẽnna kell n bʋ sɩda la ned fãa sẽn yaka yam n tilg zĩ ninga wã bɩ a kell n ke kãnd bala. Nan da tɩ d pagɛ rũndã kɩba kʋɩlemse yaa wala yãmb sẽn mi wã zaame Côte d'Ivoire rãmba b zĩne wã b naaba b zaoorẽ wã rũndã desãmbra sẽn piila nuwã ad yaa Guinée rãmba n dɩk no-kẽndr kãngã na n zĩnig bãmb me naaba b zaoorẽ wã a Alpha Condé me maana b sẽn boona soaba bala tɩ tʋk gilli tɩ bala a tʋʋmdã pʋgã koabg pʋgẽ b sã na n gɛɛle a ra tʋʋmdã yikra pis-nu la a wɛ yaa noorã n tãab n soab la wotone la Alpha Condé na n lebg n zã tẽngã wotone b sẽn boond tɩ troisième mandat b rɩka sarde tɩ bãmb na n tʋma ne raoodo la pʋ-peelem tẽngã yʋʋr yĩnga. Sãn-biisi ad yaa ka lɛ na n yalse rũndã kɩba wotone y na le bõos Wẽnnaam n ges beoogo.